kad madlaw, arumigrigat di ba nagbiag, awan at di ngumina, narigatin nga isakad. Kwarta ni Pilipino, awanan di balor na, kasang nagasot mo, piso senti kaarig na. Di mo kad madlaw, te addaan sut makagaway, ketay di makagaway, matdangag sensen maay. Di mo kad madlaw, nga adun ti maluklukot, wenta mayat kami apalukluko. Kasano ang mapasubli, day di nalinak akalman, no adda mangirurumen, adut aglalaban. Kasano ang mapasubli, day di nabukar apa nagbiag, no dat tayo ket pataldingan ken padiktaran. Isarding tay kadin, ti kastoy nga aramid, labanan tayo, ti panagay lupit-lupit, sarangten tayo, rumigrigat apa nagbiag, di ka pataldengan, di ka padiktaran, usaren bukod mo apag tapderan. Di mo kad madlaw, arumigrigat di pa nagbiag, awan lat di ngumina, narigatin nga isakad. Kwarta ni Pilipino, awanen di balor na, tasa nga gasot mo, piso senti kaarig na. Di mo kad madlaw, kaadaan sut makagaway, ketay di makagaway, matdangag sensen naay. Di mo kad madlaw, nga adun ti malukluko, wenta mayat kami apalukluko. Kasano ang mapasubli, day di nalinak akalman, no adda mangirurumen, adut aglalaban. Kasano ang mapasubli, day di nabukar apa nagbiag, no dat tayo ket pataldengan ken padiktaran, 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 no dat tayo ket pataldengan ken padiktaran.